Ia, se fu munu e lau fionga sa vea, po lau so foi le ata una ni tu la le fia fi fa tai foi mo le fa fe lo I fa fo ia de lo le tatu tunu I tupu mai pe ne tunu ne fia fi fa ta lo fa ia on pa ia foi le tu ia me se tatu a tunu lo fa fo me tatu por kala mi fo fe la va se va en on ne tunu mo ne ke lope o mo me le tatu por kala me ne fia fi ia fa ta lo fa tu lo fa ta va ma lo so fu mo ni ia ma lo foi le tatu tunu se ve alo fa ta leso na mai le dava yaso yo tiu te fo ia ele ngate le ainga ia fa pena fo le ngaluenga ia maleanga ia tu le fai unga le dei vai yaso fa te se ve ia o le vai yaso ia fai episia vai yaso fai si episia le ne vai yaso ele ngate inisi o fo tanga fo ia inisi fo o fa fita do lo fe ngai male atunu ia e me se fo o tapena penanga fo I mo ta longa fo le o sauni tu tatu tunu ile il fa ngolo va yaso po la matina fo vers fo la so sale no ir tatu ta longa le la fa au klin nei fa ila se pision tanga luenga le inisio va nga fa tatia manisio fo fuanga ina ia tau mo fa ina ia mo ora sa ngole mo le tunu I the weekend ia o la ngalo fo I fa tele tu lo mo fo lo la malo so le tinama le fa na va pe fo so mo tu fa fina me sena yo ainga e for ni tu life a fele tu ina yo wainga mai vai lele o sa la valu po fela va o le nei tunu o lo to o mau to no foi fa tal fa tu de nei tu la so ya fa fu si pis o nei le na mato fa ta si tu ai tu sa ningo se ta si tu o se ta si uso lo mato nga lu fa tas e to fa au tu petero nga vale I sai ya na mato fa ta si tu nei ia to sa ninga o tama ia matou te ia ko ku furka fa ma fa no so ia le po fionga fo po te vau pe telo anga vale ia o be for ni tu la va tu fa mai singa ia mo ngalo fo pa ia nga lua ia ai fa pe fo le tinama no fo alu no lo la pa ia le tu el tama ia masan ia tatou ke sia no sabe o tatou loa ia fuanga le tu lo tatou so fua maleola o lia o le langi maleola e fa va tatou tau sinio ia mo pele file mo le mafana mo fo ile on sa I te mitinga o no vala pa ia le tu o tama ia lo fatele atu ia tatou por kala me fa pe fo uso ma tu fa fino mtanga wenga tina ia la venia ia ma le no falo lo so ia pira ia to fini a Rita ia mana yo la ainga ia fa pe fo pe ainga lu fa pe fo I so lava sei so lo tatu tunu ta fa fiora nei tunu mana nei ke lo pe lo fitia le apo ngisa malanga malima le ti por bala pa ia le tua ia mo le tatu tunu le mafana fana o le tua o le sia le va nga sa via mar va fonga le tunu o e fai si popole fo ile lo mtanga lenga no fai to te la to ma ba so fu pe la fo la le va to fa ma fa nanga ne fi afrita to no oila ba ufti la pongsa ia Siona ainga ia fa mulia le tu mo le file mo le tu io to loto ia fa tem ta al va so ai o vai aso fa manu yanga o vai aso fa kinga o vai aso le na ba ia ele fa yan tu la o ndanga le tu ua sa be fa si pisi o vai aso nei ia tonu la vai on tanga lu ngai tele ngalu ngalo fenga i malo fa tai ia o langona fo le dai tas fo fa pi ia tu I lau fa bai senga ia ma lau fa ma fa nanga ele ngata ile sunga ya nga vale ya ma Siona fo ya inga le I malu le malolo to ma de lue a le fo I ya so sa fianga ya le tunu fo I ma le vala au pa ya le tu ma le au pongsa ya on ole vala au ma le tu o le malo stasi sa ve fo I ma pa le mia mo le fitu to sanga I le vainga fa le national Jim Bolger ya vala au fo I le tu ya le ngata le na o se tasi o uso sa matou ngā lulu le ngā luenga nei. O le au whasa lau ma lau tu stala le sunga I Brett I le tātou uso. Mr. Bartley, Rudy Bartley. Talo whai uso. Ia, tele fo I wha mawhin whananga ma wha misenga na mori atu lea so nafi. Ia, ai le ma whai lava. E mana tua pea ia le nei fo I tamari I ai mai lo ni sao tau
e le tūlanga o le whaalawi lo ina o mea lo tutupu tono le atunu. Ia e tawala mai fo i lana fo i media outlets pa le WTV media. A inga wo mai masani, ia whapea fo i Paolo Mangafa ai mai se o a inga na lua. Ia tātou whanau manu i le tuoina ia maua le nganga pa ia. Wha mawhana whana ma pa iatu i le tūlanga o le wala aua le tua. Ia, o le tala atu le nai whaopopo fo i lau wha mai senga. Whaftai sa vea. Tumanuvao. E pei ar ko inga le chim paucha le sa tu le ia manu si fo kiwi pengi e vai teimi. Ia. Le ua sapieni le tunu. Mai, o le si le te ta i le atu. O Jim Bolger, o le tangata mua lea na la lango ina ia whaatino loa tau i o mea nei o whaamsinonga ma settlement of the Treaty of Waitangi. Lea na laina matua milionia iwis ma meo tangata Maori. I le atu nuu atua. Na whapea loa ia Jim Bolger, enough is enough. Wa le la wafo i waba ai i le tangitu i o Maori, i le tele o lato o lato tala anga ma tala whaasolopito, ma le saua ino i lato, ma o lato fo i naurua i tau nuu i lau whanua me le ele o Aotearoa. A le ua whai whaapea i lato. Na langona i nā Jim Bolger, le tangi a wea a Maori, ma tangata whenua. Nā lailo na whai, ia lana whaatonunga le palimene, o la tātou wō e pāsia, ma ave ni tufa ngā tupe, i iwi ese ia alo ia i le Treaty of Waitangi. Nā le il napa. E la ula vai tilo, pei fo ila i pino ta ole, na mātou whātasi atu i tui sauningon tamai a autu, pei te ru. E mou atu le vai le tino. O la ngaruenga. Se le ta uol vai ngalia. Se la uia lea tilo i sao o nei tamali, sao fo i nā tau nei o la tau ainga, e mai se le malo. O fina ngalo ai o le tu. Moni. O i fo i. Le la kaka i a kuwai fo i le lisi vainga tate tala no ai. I la tau lo mau so i fua le nei vai te mara tau sang. O le vai aso le ngai lau kilo sa ve mara whafonga le tulu. Vai asi mau lunga fo i o le so i fua mau. Ai lau tilo. Le so i fua mau le pule le so i fua. O tau sanga o whai asi o popole la kiki e fo i le a. Fitu se fulu mon tupu. No se fulu mon tupu. O se vaenga le wha pole ina i fo i le mtanga luenga. Ia i tausanga ia o i lātou leo lo o whaia e mankoe leo suet kula whangon vaenga le sa vea. Ai o lo o a fia. I le vaenga leo le pule le soifua. Le vaia nā tiro le vaia solani o a whaia si mātutu o soifua i lātou. O lo o i le vaenga leo le pule le soifua. O se vaenga le lau kiki le wha pule ina i fwile lea. Ta o mai i sa vea. Ma le whafonga le tunu. O whai asi malosi o le a whaina o mawhauwhau. O le upumoni le nā wai e whika wha le mawhauwhau iai. I le fitu se furu ma le ono se furu mon tupu leo tau sango le soifua. A o le mwhainta talia te leo nisi o whaafitau leo nei leo le nganga le pule le soifua. Fua la i alo ma whanau talavau. Ia, e ka kele e kio i le sistemi i le pongi sa o la tō mawhauwhau o i vaenga o ngaunga i o leo langa. Ma pule e le soifua. O le sila le vaenga. Toi wha manatu, ngāra koe wha mangako e le atunu. A whai ua iei nisi o winga ua sui, o nisi o vaenga ua ei loa, ua iei se singa mai vaenga o māsani o la tō o langa sa iei. Taum tala noa iei ma whasilingia, po iei se whaafitauti. Tala noa ma whasilingia. Pe mana mi se fisosoni o no le vaenga le ngi ki o whaapele atunu o le anga luenga leo e whai le vaenga le lei so o se mali wa sa u sa vea e o i mtanga luenga leo ni e whaamauti noa le lei e le i ai se tulafono o se solinga tulafono na whaatino ina wa la iona mafu ona pule le ato la to sefu e se ta o vaenga le mani ra ia nei manatu ni si vo le lo pula la ngoto le soifu o na tamam tina ma tutua ia ona le ano le ia pe bo fatala le fo ia mai o le si vai mo silen ta o i lo fionga le malo la to le o no fo te to tas mariro ai la to fa na ma fa na la to fa na
Ia, ona tulafua ia lea ua le o e asi na i o lato matua, ma ave i ta miti wai pe tasi le na vai fofo. O le vava ai mai o le tamama le tina. O le vai mai whanau ia. Pau wale o le me, o le stangata savea. Po le hali ke le, o le atu o le mawhauwhau. Ai va ai aloa tino o lato ai nga tulo. Pai ngofia o sui mawhauwhau I whai ungo le la kam whai le soifua. O le tā ua la lea. Pion tātala no inisia tā porkalam. Vili, asi, e mo ia fo le vili le sika I misa vea. Ia si e alu e tala noa, ma whailoa I, ma vaai, po o mawule malosi. E lua mea e vaenga tutupu I le valea, sa vea mana whafonga le tunu ua maita wina le mtanga lue ngā leo. Mua. O le leilo loa I la koungi. Ua whaisi ungi e leo toe so tai ei ainga. E koe o aku. Ua leo koe eisi si le whali. Whaku a koe kuwai la lea. Ona toe whaafso ta ilimtanga lue ngā leo. Au whaisi e le ropo la umbi. Lua, e o aku. Tu lor whaafonga lea tunu ua mawala to soifua. O lo o tupu le taimile nei. Mai I la wati le tilo le tausanga le nei ua whai asi whaatuputupu la I o le vaenga le. O le toa telo I la tau e maali liu I o la tau lao ma mauta. E whaku ailo munumuli fu ova male lua le kolu vai aso. Pe umi atu fo. E se la le tau o le vaenga le ua e tau o I le whewhine nei. Samoa. O singa vili ma singa aru e asi. O e ke pole ki whapela melum kua marko inga meskupur whawrapi. Le hai, e te tawana e alu e asina I o tātou mātua, asina I o tātou tau ainga. E re kuri whaing whapeongi o mākua tu lor whafonga le tunu. O le iei uso ma tu whawhine ma o ngofo kai kua kasi o tātou mātua po kāko. O e asi ma whailoa I me whaamautinoa o lo moro la tau manosi. O no le sile me o mai tau ina mtanga lunga peno tau o te meo sole. E koe mau munifu. O tuai. O le kele au keimi. O tua o I la tau te whaafsota ina mtanga lunga leo. O lo ua iei se vaenga o whaafika. O le wako le lua koru vesa mako kere o koe vai. Munumuli ane mau mtanga lunga leo. O le si vaenga lo tupu te mina I se vea. Whai asi to te leo tātou wa kau whamaka. Tau whamata o I lea tunu. O le whaafefe leisi. Mana tua o le vaenga lea e se le whaingo fia ona mōli ai o le tulafono. I lo whaamata o malo whaafefe leo le skangaka. E se le tau o le vaenga lea. O fwoi mātua I whanau. E ono a whaina ma mōli ai le tulafono I le vaenga lea o le whaafefe ma le whaamata. O upu ai ke lafo. E ono a vele ama vaenga I mōli ai masai ti ai o le tulafono. O le alalo o tupu le te mene. Ina mākou kilo ua whai esi whaatuputupu la. Wa mantua sa vea. Man whaafonga le tunu. E a maka mai I le whaali o langona I se whaamakalanga I ke whaia. Ai arkei me mwhainga e whaatino ina I le vaenga lea. O I la lea lenga mōli e tātou o wai lola mtanga luenga leo me se li poki. O I se papolenga I se tasi na whaamatau se tasi. Whailo susu anga mkanga luenga leo. Ai se a ina ia tau fia le sori ngā tulafono lea mai le I le tupu pe o kusi e vaenga onga na whaale tonu. E ono mau o le soifua. O le whautuanga lava la tātou tunu. Me se lava lunga o penga te whailangi lo whaonga ina. Me se whaulunga o telefoni. O le whautuanga lava ia le tunu. Tue sila totoa. Ai li whaia lau whai unga e te whaamata uma e whaafewhea se tas. Sila I vaenga. O lo wika skama I se konge ngai e lo le whiwhia. Ai a vea lea ma vaenga. E sai ti ai oi. Dalo tulafono. E le stoi no le mātou ainga. Pea fōlinga fōi tau whaafewhea e le tau whaafewhea whai sao afa mai. Ko kikinga I karianga la. Ia mapingi ar ko ingol. O koe ngā mea la ngai no kaina kanga. O le si vaenga lea ua. Whaisi tō tēra tātou tunu lena wala mai sa vea. Toi wha manatu o lea tunu. E whaisi tō tēra leo o aloma whanau na vai tama mai Samoa. Ia lea olo o esema ainga olo ta ofi pe mātu o la tau tusfola. Ono le vaenga lea olo o lena iei nisi na mātu whatatala noa I tono le mātu o fisa.
mo watu ia ona o nisi o vaenga mo mana mia le sosani le mtanga luenga leo i tusi folau ia manisi o lato fa maunga fu ia lo mana mia ia o le fautuanga lava ia i le tunu fa monmule sila i le tulafono i le mawhai ona tātou tau fia vaenga nei o vaenga nei e patino lava i le malo ma le kangaka o lo kausi mea i le malo tulo fa afonga le tunu o kangakaranga o lo o iailo na suafa ma ona fa maunga i lungo o tusi folau e sere tau o vaenga le o le si vaenga o lo vaia sa vea ona o lo faitio ina e nisi o whanau ia wa kele le ka vale o fai i lungo la to ingoa ma no na tupi ai le ise malienga manatua o la fautuanga sa ili se sosani mai loia li mai tai loia ma fa ona la to fina wina vaenga nei inga i au ngi langa lo sofa po le me enga e io au e de fifiero e ko fai mai e isa inga vaenga i le fai ona fai mtanga luenga le se fai unga se ia vangana ua iai ni wha mau tutu ma le mau tino. Sa whaia se soli ngā tulafono. I ora whautuanga fo i tātou whare tāwale. Po tātou whare tupe. O lo tautua i tamali i ora tātou tunu mālo ma whanau Samoa. I rea o i le matapia le mana i tu sai mana ngā luenga lo whatino. Ai koe sida koko ai le vaenga le a whaile i saingia i lako. Ia, tau na whaise whautuanga i lako le o me kau whailo ni lalo isi. Ono le vaenga lea leo lo tupu le temi. E o fo i tātou whare o loa. Le ma whainga ai ka alafu mahaya purchase mai e pe ai ta alafu mai fo lea kongkongi. Ia, toi siri te to ai vaenga ia ono lo a fia i niso lea tunu. La ko kile i saingia pepa. A le ua mai olo amulmuni fomo me le kala le tusi fo i de e ko kongila o kupele le ua behind te le i ora whawhita. O le si whamanatu le tunu. Sa ve man whafonga le tunu. Whaai tete i olo e te whaatau o mai lunga leo penga te whailangi. Mai se lava tāwale. O kere, e mo ia isi oloa e iai vaenga e whaingo fiona e loa i olo whaale tonu le oloa pele le leifo. O le tāwale. O oe lea e ke fia whaatau a mai a le tāwale. O lau mata whaioi. Siaki. O siaki. O iai se kupenga o se nono nā tupe olo whai e lungor ka vale. Lua. O iai se vaenga e le mawhai e ione whaonga ingar ka vale o le asu e le os ka vale ngoi. O vaenga umaia e te tauona e whatino ina. A waa ale kaimia ke a vea i le kuper kangaka ai au mai ale ta vale ai mulumuri fo e mawai meia. A warusi lau kupe. Ia, o te milan ngā wakaunga lola sa irise lo ia kau a whinga winga lau. Lau matau. Ai le lei pe a whai. E te iloa ingar kangakanga e au mai ere ka avale. A o gele au isi. E ke whiu e su e desteimi e se re whenga tā le vaenga le. Ma manatua sa ve mal whafonga le tunu. O le wha manatua ia a whai o ia se ta avale. Ia, kana whakai kai o le la olo a inga i Australia au manga au e manga o le ka avale. Na whai le stau fitu na inga mana i o a inga. Ku ura ka avale kango i wha o mga kongi. Ia, o le whautuanga mo se wha maongi. Wha maongi a kongi ka avale. Lua, aua e te suia le ta avale i la lolo suafa. O e manatua. O le kei mea ke suia le ka avale. E ke ia sa o le ka avale le tau truck for le finance ko sur ka avale. Ele o ele sa ye le marili enga no. E se le tanga talo iai. Wala ko sa e ko finga me ke manga e mo di sisi lo ai nga wa o le lua lava na marili enga na fai. Se ia vangana o ye se vaenga. O pepelo i ma fa so tu la fono le finga o le fesu ye ingo ta avale por fatawina. Ona so ta ile le lo ia po tanga lunga le mo se so so ni mo e malainga o le si vaenga tatu e o tasia i tua i se so so ni mo na i o tatu matua i won no fo na o lato e mo fai fo yo longo e le fanau ia le fai fe au po le pikopo ma ta u yai e mana o mia e lo utama mo lo utina ne fa mantunga yo sa nido o le si singa le pastoral care le kalesia e loa, e ta mama tina matua, o lea o lo amana ia i la tau le kopo, le whaiwhi au, ia matuli atu le tupulanga tala vau e vatu ia le la tau whamantunga, e le asa. E o te loa fo i
e wha mā i le loto le te mamalitina, e le o tu la fwa i la ua po o neglect po i la ua. O le lava o lava i le mea tā ua o le wha mantunga o le tino ma le toto o le li whaolo Yesu Kiriso. O le amana i hai i la tō i le sa. Marila. O le sia vaenga tā ua mo i la tōlo no nofo i whafo atu au kilani. Po inisi o atu no i whafo atu ni usila. A whai e ke si la fia o iei se whaale tonu e whiu e vini melum kua marko inga po se si o lo a inga. A o le maua fo inisi o tau a inga po inisi o a woe o mai e siaki po o kei. Palau marka kerfonki. E maua le ava noa. E maua i le fsoswani le a wan whainga e vini mai. A whai e ke vini mai o lai Hamilton lilum kua marko inga. A la ke vini mai Australia. E ma whai ona o fso ta inum tanga luenga leo i Hamilton. Whamon mole. Alu se iungi ke si akilum kua le marko inga po a. Mana i o te. Po saunga le mu. A e viri mai o le ngai mangele e mawhai o na o walu lau ka vale. Pe whai fo se iuniti anu tanga luenga leo o laka laka i whamon mole. Pe mawhai o na alu se tasi se i whai se si aki po o keime po le leime e sena tau wala vahenga rea. Whaftai nisi o le tunu o lo whaunga ina. Wai nisi ni mala mai Australia. Ia o fia mo soka inga ia kela ia lai pere telefoni lo mo ku wa ala lo mo le maro si o va nga fa pe e mo le so son la o nga la va yel mtanga lo nga le ai fa sao ina ile so i fu mo song le ma lo va tai fa ma fa na tu le pa ia le tu no le numero fo le o le 0800 helpline o val se la ono tastasiono ono tastasiono so se fa fita o ni po se fautuanga o lo iai fo i le so sonia i la tau le ngana e ma fai ona so tai mai ai le tamaititi se io o le te tupulanga se io o le tamale tina ma tutua tango e fa maule numero na e ese le taua. Ia, lau sunga le... Ia, o le si vaenga ua whaisi to te la tolo whata malai rungo tātou sami, o le o ngā sami. Whamolmola le whautonga lawi le tinu ua langa o le whai, o kele kere kaimi o le mtanga luenga leo. E o i le sa i le ino i la tōne, wa whiura inga e whakari o le koe fo imai. Mōmua. Vai mōmua le kala le kaupo o se whelea mo o e whai ei whangotanga o le aso maka i lenga fo i kuroro whafonga le atinu. Longo i lo a ingana no whanga le ke alua ima le keime ke fuafua ke koe fo imai ai. Alu ma awe lau ke le fongi. E ese le tā ua vaenga le ai a whai fo i wo i lungo le o ngā sami i lungo o tātou wa whangoka. Se whai a kako o fufu i e whaola. E ese le tā ua vaenga awe ke le fongi. Ono lo faisito te leo le tunu o lo wala au mtanga luenga leo me se lava ia le tata uturu usawe mal fafonga ia o leo le avengi ofu le ta o le ainga le mela yo ai a kupula pefe ia e te le nga luenga e fai e tam fai sa ili ai ma fa sa o ina le soifua e se ta o le banga o le ka kola ala ku vai taimi ma fana Taun tātou sta ia tulafono lava ia o umona whātātitia mo le saunga le muilunga o ngā sami mawai nga whapena. E ofo i kongo kako wa tapu ka ele i e whaonga i le whale po o vai tā ele vo i e pau. E iai ngā whaale tulafono i vai ka ele pau i e te tauna i tono lola polo mo. Sila i le saunga le mu o alo ma whānau le vaenga le. Whais whātu tuplo i rangoi. Le wai iai. Ai ona o le mawhanawhana le o i le tau. Ua kausi isi ila iki ke lunga le ngoi le temini nei. O le whautuanga lawa i e le atunu ua e te tauna whaamautinoa o lo loka le leio tātou whale. Lau ma mauta e tauna loka a i se mōri ki le pope a whewhai malanga ese. Wa isi alamo o le whale tauna whaatino ina le vaenga lea. Loka awangi i whaavaa o ngā whaapeo le vevela tulo. Lei e te tauna loka maule lei. Ia awale saunga le mua e malo ainga iau me tō tino melingo inga ko kele. Lua o lo wa ia le whatuptupula ia o te lo tātou whale o lo o mau le whatama ia le malai o. Po le afi. O lona winga ka umai ai. O ka kauonga e sila le lei au smoke alarm. O te tauona e sila le lei ia i lātou le o whewa i e iso mātalo salonga. Ala kam whai o susungu whale tu loro whafonga le tino. Wala ngai whaisi tō tēnu i lātou whai soli ngā tulafono lea. Ia malisi vaenga, vai e tātou palakama o ngā vaenga o mana e tau ona
ona tape. Saunga le mulunga ona foafi. E se tau vanga le se vea. O lo iai nisi o soni ngā tulafono o lo whaonga o lo whaia mawhaatino ine nisi o i lātou i lunga o tātou na foafi. Ia, whanau tamaitai po tina foi po so la vase tamaitai o la u whautuanga. Aua ke alu mamau i kua o tātou na foafi ma o tātou pasi. E se re tau o vanga le o lo sau luma i se vaenga o lo to te lele atunu. Mo lo saunga le mo o lo inisi o winga mata ngā tu lo whafunga le atunu. So ngā kula fungu i lo whaia nisi o lātou. Lua, tala noa i le whanau i la onga walanga e whaisi to te leo ala ma whanau o lo whaali winga le mawhawhau lunga o tātou na foafi ma pasi. Ina ia maua le taupu lea o ami o pea orkei mea ku o ila onga e wheo i no whonga whaiteli. Tātou leo lo wheo i kako taxis ia e whaitete i ave taxi. O lo ia ini tio whawhitau leo lo tupu mai lau ave taxi i o kako Uber drivers ia o le whautuanga la vaia. Sila i lo saunga le mu. Ia e watu fo ia le whamalo ma le whawhitai. Tupu mai e o le atunu e me se fo i alo ma tama whanau o le atunu o lo whainga luenga i lunga o tātou o pasi. Ave pasi, ave no foafi, ave taxi, Uber, malo whai ora whai. E le whaingo fia fo, le sile anga lunga pito sile ona whainga tā. Ia, wale lava i lunga sa ia pasi iskaimi. Ia, o lava i whautuanga sila i lo saunga le mu. Sila i vaenga o le tulafono e pui ai oi. Wale e vi follow wita malo le fia. E te ono soli na ile tulafono. E wha malo whaftai ngā luenga ma ea. Ia o wai le whaingo fia ngā luenga ni. E moni a. Le si mea tā wole na. Afu le Uber driver. O e te so ai le oka o mea ai le ainga le mea. E mana ai pizza to tango fi inu wha awhara whankokora. O leo lo whaia gesi. O leo la o whaia suenga whapiko la i lo masalo sanonga. Pei au kei loa ngar kanga ka lea. E au kei loa ngoro. E leo lea wako pizza le ainga wawe e se uma sisima. Wa umanga ai lungo le mea koe leo so sisi o le. E wako ngale pao pizza. Ai, o la whanongo longa e whai asi makua o soi fōre. E makua, tori, aere ke lea i o makai. Ai, tātou e fo i mai, i le vai tau le nei walanga leo tū la lata fo i le tau mawhana whana. Lea sa e tau ai nei, i le mea leo le, e le lei atu le search and rescue. Sue ia ma whaasao, mai leo tangata. Ai a whairo la tātou o le Siona le recovery o no winga wailo o umale o o whaika Io. Ia, ele ngata la wale la o nei fo i tatau ia upenga. Ele ngata tatau upenga. Ai mai lo ingupia. Whakarikari ele kaimi fo ele o ias. Ia le kunga ko imbale le mo wa fe au si o na i tai. Sa vea. Ele fai e se fia poko si tulo fa fonga le tulo. Pe fai mai o oe le leila wa. Lava lo malo si fa le tino male ma fofo. E ke fa swa avalo ma fa si malo si o le ava malo si we tang fia. O le upumongia, o le o koe kukusa le malo si o lo ma fofo mo ro kingor ke mira. Fai unga tau ma le malo si fo le tino e ke finga o e ke kau fa au mayuka. Te le i o le ese senga le vaenga le. O lo na winga. Ka kier pia le fale tu lo fa fonga le tunu. Walu pumongia a fai ko o ruanga ki rua fang ko rua ingupia bo so di for kula fongo o mer ka ko ka vale ala ki rua nga tu lo fa fonga le tunu o no winga mo lo so nga le mu e ser ta o le vaenga le a ta tia vaenga ia se i umalele ona fa tino le nga wenga ia ngai no singa o le sina le vaenga mo ila to o le weta o le vaenga le search and rescue po sa ilima ma fa sa o ina le soifu a fai o iai sau fuafuanga i ke alu ke sa vali se mea mamaori to ngā vau. Alu tā pena. Alu kā penga. Maenga mua o lava le vai tau mawha, o iai se mea ai tau mawha. Longo i lo ainga le no fuanga le te alu ai, ave malau telefoni. O fai si tō telo i lātou o lo lamatia le saunga le ma wadi soifua. Pe alu aku tulou, ma pe vale vai, pe ke ua sulu la vea, ai leise fsosoani. Ke le i o le whaafitau li e o no tupu, o no winga.
whailau tā pina ia mai ai e kere ianu e whaatino vaenga ia. E sere tāua le vaenga lea. Ua kakana ngoi le vaenga lea o le alu sa valid membau. E te tau wana i sesi kere o kōrua. O la ulefa. E meise lava tamaa o ia tinam tamaitai. O le tātou no whanga le i Tautua Park. Te lo whafonga le tanu. O le si le no whanga sa tō tele la tau sori tulafono sa whai mo la korungo whanga le ngofo mai tau wai. Nisi o tamaitai matina o lo usava vali tonga vau. O kero whea ko oe ke aruma awiska mai ngai sire ai lea ngai o no lavleve ur tulafono. O la o fautuanga ia o manisi tangata tauti kolengi whakas. A wale whaasao i no lo usaunga le mu marasoi o no lo to tele ila tau mua o lo tango fia lava malo si malwhala o whaasai nei no whanga ia lua la tau ele o lava le malo si o lo mauri ngasa le mawhau ia malau le poi kulo whafonga le tunu o le ngano whanga ina e te lele vaenga e ono so wha ia i oe i la tau nei ma whaatino e nisi o sori ngā tulafonga. O le si vaenga sa vea sa wanga i tonu ainga o le ao lo whakupula ia sa wanga i tonu ainga temin nei. O la o whautuanga le tunu. A whai o e whai a ku. I le whakawinga e whai e de vaenga. Mō i la tau o lo o whaia le sori tulafono lea o le whaamata o ma le wha o lima i o la tau ainga. O ka kaunga whai se fufuanga iaoi. O la o whautuanga lai o tātou ainga. Vili le matanga lue ngā leo leo. E mo i ai lau kala ngoi risi o lau ainga. Ai ai lea ngā lo whafo le whape se so lau pule konu ka pule ai. O la o whautuanga. Bili le matanga lue ngā leo se e whai se fufuanga ia i la tau nei. Mua whaasao ina so i fuamara saunga le mua la tau lo a fia lua. Ia o le lokaina le mamo lio i la tau i le tulafono. O lo o whaia sori ngā tulafono le. O lo a fia i malo ma whanau laiti. O le whautuanga la whamona mole. O te tau na whai se fufuanga i saunga le mua e male ainga. A whai o oenga ke e te loa tulau tua oi o lo a fia i le vaenga lea. O ke whewhe virin ka ngā lua ngā leo leo. O te tau na efso o ta ilmitanga lua ngā leo leo sa ilis efso soani mo au kua oi. E me se lavana i tina mata mai ta ima whana ulaiti o lo a fia te leo sori ngā tulafono. O i, maua se efso soani. E da se whai kala le wingon mera. Ia. O lo sa ili leo se efso soani mo ilato o lo walofa lea ma lo kau mawhainga ia ta o fia ni se sori ngā tulafono o lo whatino i nei ilato. O ke le i o la a fianga. E le ngā tele tino ma le mafofa o ilato o lo sa waina. E se la le ta ua o le vaenga lea. O lo vili le matanga lue ngā leo leo. O akun ka ngā lue ngā leo leo whaiala ko susuenga. Loka pe a whai ua mau ki ngoa le leini si o vaenga. O le sila o whatuanga save. A akun ka ngā leo leo. O e ke sola e lafi. O e le te a whai nei sori ngā tulafono. O e ke koe o solo o rofa i lo to rua tu lo po lau whanau po ailava po na i o mātua de u whakingo inga le ai. Kalangoa i le matanga lue ngā leo leo e whaasoa le le iai. Whaafita uli mawaenga o lo e pule mawaenga o sa waina i oi. O na to tele i o tātou tunu o lo walau mai. O ka koma ka upu o rumo le whamsino ngai koe walau mai se Tumanuvao whamona mole. O le asa o wale koe avi ese mai ma ka upu mai lea ma le whamsino. Alo na fu i walau mai wa wakun ka ngā lue ngā leo leo au o musu e whaisi whamtalanga. O la u whautuanga whamona mole. O ka kou ke musu. A whai o sa waina oe. Ia, waka kaunga bidi mtanga lue ngā leo leo. A akun mkanga lue ngā leo leo. O weke musu e whaisau whamakalanga. E te tau wana e tala noa ma e whaasoa ma whamakala le leni mea kupu mua. Whaasau inga lo saunga le mumana so i fua lua. Se i whaisi ngā o inga. Whaisi o inga o i lātou lo o whaisi ni ngā tulafono nei. No na winga la, e te tau wana bili mtanga lue ngā leo leo. Ka kongu mela nge mana o mia e te whaonga ina. O le tas, o le numera na te bili na ilm tanga lue ngā leo. Iso o se whaala blau whaafosa i o lo tupu le taimile nei. O lo a fia ai, le soifua whaaleanga ina mea tō tino mana matia e le saunga le mu. Ai, o ke vidi mai a kia. O le tasi o lima, o le numera le te bili na ilm tanga lue ngā leo. Pe te whaia fo i lungo leo penga te whaelangi iso o lava se taimi. Ai leo se whaala blau whaafosa. Ma le orua tasi iwa tasi, o valu whaiva, o rua tasi iwa tasi o valu whaiva. E maua le fsosani mo oi, wha mama lamara tulafono,
ia batu ni fautuanga a waleanga i rumo sio wainga pui mai maratele o whaafita auli ma sori ngā tulafono. Ai tui wha mamala mai lawa ia te tau ia wha mauti nolele o sa o le whaatino ina o le ngā lue ngā li mata mai tai o le mata ngā lue ngā leo leo ina ia. Wale upumongi asa vea. E ngā luluan mata ngā lue ngā leo leo mō lea tunu. E se re tau o le vaenga lea. E te tau la o na wha mauti nolele o lo fa nga le ya te tau o tātou tunu. A laku se leo leo, fa yaku ngiso vaenga ke re malama sa iri se fisoso handi. E se re tau o le vaenga lea. Ia, nei vaenga la itia, wale si le fia o tātou tunu. A o ka penga kule weekend o tātou, sa vea o tātou, talonga le fai. E mga kua fai e leo fai akun ka ngā leo, o fai e se savati. Fai malisaunga le mu. Fai mai kilo ele si lau te leo le atunu. A walo la kusaunga le mu. Ele ngaka mo oi. A lo wainga. O kako kawari. E ngā le limango fua e le bat. A fai e limango fua ngā le ko lima ka ngaka mwhenga kong a varu ngā ko a varu. A leo limango fua ko se fule ngongo fua wha awhio fie lei. A ua te soli ina le tulafono. E le ma fai ona e toi oso lunga o kāpungi afi o lau ka vale. Po lunga le fale o lau sa. E le ma fai dea vaenga so le tulafono. Vai a kako pou fua. Fua le pou fua. Fo ile le aise fere so i fua ngai le alo le pou fua. Fo ile leo e i kaloa ngofu sasa ile si a vai o no afi ai oi. Famuni ele tu e fua ngai le tātou tunu ni weekend. Ia nai vaenga raiti. Alo whaptai mo tātou o lunga ile tālonga. Ala e maise le tālonga le toa Samoa ia whapea fo ile tātou au o tamai tai le whetu Samoa. Vai sau ticket. Ia vai la umbalava o le tātou company whaamomori tupe ma lafo ile tupe wa loa mana sila whia. Tino Pacific Easy Money Transfer malana au nanga. La i o tara, le la i o tahuhu, ia ma le la i mangele. O le na ua pa u lalo i ticket ua mo le lua sfulta la, ma le sfulta la. Sabia? Oe? Ngau la vikalau e kangua. O le, e manga o mia le se eleni au waha le fisoso ani kako au. Mali ilo. Longa winga, ele a vafu fua kako ticket. Na tonu. E mana o mia. Se fulu, le lua se fulu, wa i kaungofia. Ioe. I kaungofia, Ia, na foi ma le family pass. Naia. Lua matua, lua matamaiti o le sfulu lua tausanga. A watu ele wha maloma le whaftai le fionga le lipule. Le fionga le saoli i atuala pestata malangi. Whai malo Alan Stowers ma le au whainga alwenga. Ele ngata le Pacific Easy Money Transfer. Ia me se fo le tātou moana rental o le company fo i lava. Le fionga ia whai malo o lo so soani matu watu le tau au. I le tātou wha mui moi. Le si lava enga tā ua lea. Nauna e papa ia i fo ile le tūlanga. A mio pū lea i le teimi wai le mawhai ona tāu fia sa vali o tapua inga a lea tunu. Ia, a o tātou lama ma kiwi, le New Zealand Kiwis. A o le ista alonga tā alo matonga. Ia, tasi la le nā mata upu e tau na ave. E pa mua lau fionga. Aua ke sau e whaewa e walau o ngai kako savati. E loka ia oi, walu pumoni a walu, ke whainga ruenga. Aua ke sau e whaewa e vai i lau o ngai tātou savali, whamon mole Samoa. Aua fu ine i whaali ai, kulau wale ngana la whaunga ina, le malo vali. Pumoni, au kusa o alanga lo tupu, sila i lau saunga le mua, mane saunga le mua lo wainga. O lisi vanga tāua samia. A whai ke sila fia o lo e sai tia i le tulafono i le ma whaionga e wheruai. Awa ke sau savari ki ua maua o i leo awe o i le sela. Lua, a whai e lo saunga le mu ma se where ka avati. Si di ala kuulu whali. A mana tua pēno ta ora te musola. E reo whaasa inga savati. A le kako parade. Pa wale o le whautuanga wha mono mole parade ma le whaalo. Parade ma le fia. Ia mara saunga le mu, sila isi kanga kalai o foi ala tu fa tau e tau na ave ta tu fa mua. Ai ingo ka ur ke mu sola. Wa kau ia se popo lenga o mtanga luenga leo. Wa kau la makia ili saunga le mu mara se fu le tu. Lo na winga Samoa o lo yo au ia saunga le mu o le lautele. Pe a fer kako savani. Ia kako fero kako savani asa. Mana. Ora savani foi a wie mo ki ai si akila tunu ur saunga le mu le tunu. E si o ke la mai de. Failo e se era skip.
Ya. Uero kangan ngale lo e fasalo ia. Ma lo fa tai tau tele ia le ona watu le o fautuanga le tau so ia se man. Vai. Ele se au le chapipi le au le la ta lo le au ale atunu wato a ungo ko ka mai ia le pese sinapi fo le a. Se manu pule. Ka le pese le kungu. Ya le tama Samoa po le ya pese Felice Mikael. O al mea nga le nga mala ia ka ko au ko fai me fa au fa pe. O le me no le mala ka mo se manu. Ya famoniele tu tato tu ni fiafi. Ni ele tu tato tu ul tapena tu tato fa nga malo longa fu fa unga ni va yaso. Ya mo tato tu usa weekend fifi ma se weekend manuele lo fo le tua. Pa pe foi lo fionga se vea ma le ai nga li. Mo se fa unga va yaso fifi ma manuele lo fo le tua ma na tua. Ta pena vainga saunga le mo Oe Male ainga so lava se vainga e te whatino ina le weekend. Whamaniele tua i sauninga o le weekend fo i le ngate le aso atai ao sa pati. I sia mātu i kāle sia se fitu tu e fio whaadua mai. So lava se tafo le nei atunu. Mana nei ke lope whaapesa i kāle sia i stamaki. Whapea fo ia kāle sia sio mātu ainga o i mesi. Whamaniele tua i fufuanga le tātu tunu. Whapea fo i la sa. Sauninga fo i sa pati la sa i nisi o tātu atunu. Ia maua le tātou tunu se weekend fifi ma se weekend manuia whamanuia le tua i nea fiafi whamangalo le atali ia te whela ilua se fusofuma i manuia ia alo whaptai sa no whaalalo lau fionga le li malo le malo sunga sa tini Tumanuvao Siki AH-SHEW anga le tua manuia sa pati manuia fo i tiute ma whaiwa o le anga lue ai i le asusa mai so le puipuinga o le saunga le mu o le to'atele o le atunu o le anga i atu i le malae ma le stadium awa le ta'alonga le tapua inga mo le fetu Samoa whapea fo i le tatu au o le toa Samoa ia tātou whailoa i le vai asa fo le peka ki whailoa i le asa e peke molo kanga i le asa ka lo lokua i ngai le asa i le ta'alonga o le tapua inga le tātou au o le toa Samoa ia whafteitele lau fionga tātou whailoa i pea whaasoi fo ia